zorrillo carga el recuadro luminoso de su puerta en la tiniebla de un embarrado. A la vera del tapial, la luna se espeja en las aguas del Dornil, donde abrevan las yuntas. Sobre la puerta luminosa se perfila la sombra de una mozuela. Mira el campillo de céspedes radiados con una estrella de senderos. Pegada al tapiado, por el hilo que proyectan las tejas, una sombra báculo y manto discierne con trencos compases su tenue relieve. La sombra raposa conquiere a la mozuela. Para todos derramas tu salsa. Tú me dirás que para todos tienes. ¿Qué ventolera? Si por miramiento me lo callas, yo me asigno el luces de la mañana. Frío, lluvia, ventisquero. En una encrucijada de caminos, la fragua de Simeón Julepe. Simeón, alterna su oficio de yunque con los menesteres de orfeonista y barbero de difuntos. Pálido, tiznado, con tos de alcohólico y pelambre de anarquista. Es orador en la taberna y el más fanático sectario del aguardiente de anís. Simeón Julepe, aire extraño, melancolía de enterrador o de verdugo, tiene a bordo 4 copas. Bate hierro. Una mujer deshecha incorporándose en el cabastro. ¡Gime con las manos en los oídos! ¡Uy, que me matas, renegado! ¡Uy,